zakho imali njengabo bonke okwenzeka osondeza inhliziyo yakho awusongele uThixo. Uyazi lapha ndibona abantu bebheke ingxaki zabo, ngibona abantu bebheke ingxaki zabo, ngibona abantu bebheke ukuhlupheka kwabo. Kudala usibhekile lezi zinto kodwa manje uphelele uJehova. Akisuki inhliziyo yakho ukuze usongele into ezikubethile. Ngokuye kuThixo uye kusizela, susizela jonga kuJehova. Kawenze njengoDavide. uDavide wafika umkhosi wama-Israyeli ubheke uGoliathi, kodwa yena ungayifika kasanga ubheke kuGoliathi, wabheka kuJehova. Nawe namhlanje kubheka kuJehova. Ngomuntu usuyibheka le ngxaki phambi kwakho. uJesu wakhona entabeni ukuze amehlo ethu abheke kuye. Yilokho esithi ubani, my God, siza amehlo ethu kuye imbangi nomgqibeleliso wokholo lwethu. Ngiyavumelana nawe zikhona izinto ezikubethileyo, ngiyavumelana nawe uselapho udisappointed, kodwa inhliziyo yakho koyisusa engxakini, kodwa kowubheke kuJehova, kowubheke kule ndoda yalinyazo. Namhlanje ndifuna ukufa izwi labantu ababonga uJehova, hayi abantu abathandazwayo, kodwa abantu ababonga uJehova, abantu abathe uma bembheka bambone elungile bese beyakhahlela bathi bayithe siwo sezulu, bayithi bayithe mhlekazi, bathi bayithe ndoda yempi, bathi bayithe nyangele mihla, bayithi onobona lodlo lubavula ngobani wengubo, welahlala ezinweleni zikaSamsoni, welahlala phezu kwentonga kaMosi. Siyakhahlela. My God! My God! Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, rekebesheka, rakakababashe, rakabasheke, rakakababasheka, rakakababasheke. Simula ngomlindani. Ngoba lithi izulu Nkosi kuthina ke ngobazana xa soba lihlangene uthe lokho nabe nalokho abe nalokho abe nalokho. Lixesha lakho nawe kusepresent kuJehova. Ikhona into nawe ngamnikeza yona uJehova ifike yamkeleke. Kungenzeka ingamkeleke ebantwini kodwa uJehova yamkeleke. Siyakukashana mhlakazomhle wena wabonakala ngelinye ilanga kwintombi yaseSamari, moya ingcwele eyashiya umphanga yaphuma yayesixekweni yayoxelela abantu isithi naku umntu ondixelela izinto endakhe nazenza. Siyakuzukisa Thixo, siyakuzukisa namhlanje ngoba uyindili yabantu bethu. Ungangcwele, unganamandla, uphakeme, uphakeme, uphakeme. Waza
yakho sithi bayetha kuwe Nkosi yamakhosi siyakusindisa bayethe ngonyama yesitaba sakwaJuda ubani uThixo njengawe izwithi elifana ubumnyama bubalele sikayaphi nathi kubafikela zakwe uyingcwele Yehova wamikhosi Baba siyabulela siyabonga Thembakele siyabonga Ngqongqoshe siyabulela Sibakade Thixo Abrahami Baba siyakubonga siyabulela Mongameli ongama Thixo wethu ongama uThembakele ubani njengawe Thixo wethu onamandla siyabonga uvukile owayidilisayo intempeli waphinda wayakha nsuku zintathu uvukile kuwo wonke amangcwaba akumkani abafayo ayafumaneka amathambo kodwa kwalakho kufumaneka ukuphila siyabulela Thixo akwaziyo ukukhokelela inhlengento uyimise phambi kwakho siyabulela Thixo wevuthuluka siyabulela wayingcwele siyabulela kumkani siyabulela uthi umhlabeleli uvukile wena nhloko yabo bafileyo sakuvuka nathi ngoko siyabulela wayingcwele inamandla izwi lakho iyaphila inamandla uyazekile wadibana nawe amathambo amile wathatha uThixo kumathambo amileyo kwabakhona ubomi wathatha uThixo kwabakhona ubomi kabukhona ubami kuyafumaneka inhlambuluko sialaboshele kabukhona ubami kuyafumaneka umonde kuyafumaneka ukholo malele bokhoshe noba sifikile sonke sahla kwafika umdikana wadla kwafika umkhothululi wadla kwafika sonke sawudla umthi waphela kodwa izwi lakho adala uxolo nini nto zonke sithi bayetha kuwemhlekazi wena unyalasa kuninzini bamandla akho sithi nguwe wedwa namandla sithi nguwe wedwa omele ukunqulwa sithi nguwe wedwa omele ukuzukiswa wena wawukhona ekuqalekeni nakulelethu ixesha usekhona usenguthixo othethayo siyakuzukisa eBheneza sithi bayethe mhlekazomhle sithi halala eBheneza namhla. If you look upon the cross, you gonna see him. He was
and be a Madonna or anything. Jesus, take your sins away, just as you confess. Surely Jesus, the Son of God. Surely Jesus is the Son of God. Siyabonga nyangela mihla, siyabonga mdala wensuku, wemhlaba isisitulo senyawo zakho, siyabonga. Alibongwe igama lobuqaqawuli bakho, alibongwe igama eliphakamela ukubonga khona kusukisa, alibongwe igama eloyisayo ekwathi ngala ihlahlela yobomi bethu, alayisa ingoba akwashekathu kuye uthixo wethu abakwamasibulo wazo zonke izinto, abakwamasibulo ukweyisa zonke izinto kuye kuphela inyaniso kaYesu Kristu omthumelayo. Asiqobe sivuye ekhaya, unamandla uyeyisa, sithi bayathe kuye, sithi bayathe kuye. Ungu-Emanueli, ungundikhoyo, ungu-Alpha, ungu-Omega, usisiqalo, usisiphelo, undinguye, endinguye, akekho onjengawe, akekho ofana nawe, akekho onokulinganiswa. Umhlaba nezulu uyawugiba, umkhulu kakhulu, awukhondwa yingiko yempelo, awukhondeki yingiko yempelo. Thina sakho siphakamile, izulu nomhlaba niza kudlula, kodwa wena ubibona phakade. Uyamangalisa, uyamangalisa, uyamangalisa Thixo, uyamangalisa, uyasimangaza nasekuseni. Oh Jehova, uyamangalisa. Ihlathi elikhulu izobelela. Hallelujah. Hallelujah. Uthe ihlathi elikhulu izobelela. Likhona.
ndiyambulela nje ngendlela emangalisayo. Ndakudibana nefamily yakwaTata Mahlathi kwaba mnandi. Ndingathi yavele yandifaka eyunivesithi. Angibone igama lenkosi. Uma ndihleli nani bandihamba nabo yaseyunivesithi. Zininzi izinto anisize kuzo. Angibone igama lenkosi. Haleluya. Ndiyambulela nje kakhulu uThixo. uJesu wathi xa wayesindwa ngomnqamlezo wathi uSimon wamthwalela umnqamlezo. Andifuna uxoxa uTata Mahlathi nengamazi kodwa ndamaziswa nguThixo. Alibonke inkosi. Ndingatsho ngingafihlisi ukuthi waba nguSimon ukuthi xa ngandisindwa ivision uThixo ebekile ukuthi mandishumayele kodwa bona ukuthi akazi umuntu uba makathini. Ndathi ngisobe ndidibene naye esizakala kakhulu. Ndiyamthanda futhi ndiyamrespekta, ndiyohlala ndimrespekta kakhulu. Zona nintsi izinto ezenzeka ngisobe ndidibene naye ndabona ukuthi yindoda kaThixo ngaphezu kwegama elithi indoda kaThixo. Ngazama ke nendlela zokuthi ndihlulwe apha kuye. Kodwa uThixo abona umthumele kimi. Alibona igama lenkosi. Ndiyavuya ngiyamthanda nje ngendlela emangalisayo. Kodwa uThixo makakusikelele. Ndiyavuya inhliziyo yami iyabhilida kakhulu uma ndibona wena. uThixo ubelusizo isi-spiritual father ke apha kunjengoba ngikhona lapha ngesikhathi emntandi odeni bayazi konke ke abazalwane. Yeah.
Baba egameni Nkosi uYesu elizela namhlanje sesiyabulela wakho ngasonga lokubala kwethu ukubulela ukukho kwakho phakathi kwethu namhlanje sibulela izwi lakho Thixo olungileyo. Wow, sothethe izikulu umhleli phansi ngezwi lakho namhlanje Baba siyabonga siyabulela egameni Nkosi uYesu. Thank you, Jesus. Siyala sanhlobo Thixo kulendaba namhlanje egameni Nkosi uYesu. Amen. Hallelujah. Sihlala phansi. Hallelujah. Ngiyabonisa kakhulu Utata Bishop Malcolm Kabanda Nkosi Yesu. Mama Bishop. Amen. Jesus. Hallelujah. Yeah, the proceed abantu bathi bayabuliswa. Uyabuza umfundisikazi. Andiyazi into lo. Kodwa kubuliswa umfundisikazi. Ba Barota umfundisikazi umama. Okay, uzofuna ukubuza umfundisikazi. Malibona Kabanda Nkosi Yesu. Buza ke Mama Bishop, buza Mama Bishop kazi. Buza Mama Bishop, Malibona Kabanda Nkosi Yesu. Amen. Ya, otata bonke kokheli zabantu. Omama, tata makhulu, babakhulu, tata nje bonke. Omama bonke, wonke umuntu omtsha mntwana kaThixo. The great holy race of God. Ngiyayibonisa egameni leNkosi uYesu. Amen. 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 Wena kudala iyona ngenkoni kakuhle balungile lenkosi. Amen. Wena kudala ndiyanibona vele ngingasandifundi futhi wena. Utheni ngambemile ndizelo xa ndifunda. Hallelujah. Batandifuna kodwa ndibeme ndizelo. Balogama leNkosi uYesu. Dawuza ngenkani kanjani? Amen. Ngenye into namhlanje. Bayibonga Nkosi uYesu. Uyazi apha esiXhoseni kukho izinto ezingacaci kakuhle apha esiNgesini ezivele xa sizifunda kakuhle kucace kakuhle kakhulu. Kunamagama enza umahluko apha eBhayibhileni afana no-on, no-in, no-at. Lawo magama lawo phaa esiXhoseni akathanda uqongo phaa. Ya akabikho made kakhulu acacisa into enabile entweni ethethayo. Kude kufuneke uresearch into ba ithini le nto kanti. Hallelujah. Le nto ithini le nto yokuba uKristu. What does it mean to be in Christ? In Christ, malibonga malenkosi. Amen. Bayibonga Nkosi. Ndiyayazi abantu bazokuba bamamkela uYesu. Hallelujah. Kodwa kukho into abangayifuni ukuyithetha. Ngamanye amaxesha bamamkela uYesu bathela ukuthi uYesu ungaphakathi kwabo. Kodwa andazi ke ukuba bayawazi na ummangaliso woba uKristu ke ngoku. Bayibonga Nkosi Yesu. Kukhona into zimbini apha. There's a difference to be for Christ to be in you and you being in Christ. Malibonga gama leNkosi Yesu. Uma ngaba sisindiswa sikho simamkela uYesu. uYesu uyangena ukuthi amen. Adle nathi malibonga gama leNkosi. Kodwa kudingeka ba nathi sibe kuye.
Hallelujah. Sibe bazalwane. Amen. Now once saba kuKristu Yesu kunezinto ezininzi ezitshintshayo ebomini bethu. Umzekelo yokuqala ungafunda kwancwadi waseKorinte wesibini chapter number 5 verse 17. Ithi iBhayibhile ba ubani uKristu. Now ubani uphi uKristu. Ewana ngesikhoze ngangayicacisa yabo le ndaba yokuba kuKristu. Kodwa iBhayibhile ithi if any man be in Christ, mabunga malengo. Now anything that's in, it means in the parat. Mabunga malengo swi. Siyafana bazaba. Ngifuna mele kahle. Uyabona singaya phaya elwandle mhlambe namhlanje udlumzeke strange phaya elwandle. Silobe. Yabona ulwandle indlela olukhulu ngayo. But the miracle yolwandle kuba inhlanzi le iphila ngaloni ngamanzi. Ukuyikhuphi le pamanzi niyathini? Right. Na iphila ngaloni inhlanzi. Kodwa do you know ukuba amanzi afumaneka phi? Alapha enhlanzini mabonga malengo suye. Yani ndiye. Bayibongo suye. Hallelujah. Uba uyawuvula umlomo wenhlanzi uzawufika amanzi ephi ekuyo esenhlanzini. Amen. Because indlela